Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang, guys. Ini kita berada di tempat kenduri, tampek kenduri Sari Alpili, di Dewan Queen, di Gombak Setia, di Batu Enam Gombak. Suasana pada petang hari ini sungguh ramai, ribuan orang datang dan tidak cukup tempat duduk. Makanan, ada dua tempat hidang Perancis, kemahnya, tempat duduknya di luar dan dalam. Kita akan saksikan acara ini sampai selesai. Temanya Orang Minang Baralek Gadang. Sari Alpili adalah orang Piliang, berasal dari Buluah Apo, Sungai Lawai. Istrinya orang Sungai Sirah, Koto Bangko, bersuku Tanjung. Ya, mari kita saksikan betapa ramainya kenduri ini. Sungguh ramai, guys. Ujan ari di malalak, urang bajalan baduo-duo. Kalau iyo kito badunsanak, sambuiklah salam dari ambo. Mambebek kambiang di subarang, makan pucuak dalu-dalu. Baa kok talambek nak daro datang, labuah bakelok tampek lalu. Bakelok-kelok labuah tampek lalu. Iko tampek kendurinyo di Batu Anam Gombak. Simpang ampek di Kalawi, sasimpang jalan ka Kampuang Baru. Pai baralek iyo ambo tiok ari, mancaliak iyo iko baru. Nah, rami ka bana aleknyo. Basalan ka rami aleknyo. Ayo, guys. Kita makan dulu, guys. Makan nasi randang masakan Minang, guys. Kita saksikan betapa ramainya orang pada sore hari ini di tampek baralek Sari Alpili. Pendekar Melayu.